Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацыркын Владислав Арӡынба ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз афырхацәа рбаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Анаҩс аусмҩаԥгатәқәа ирыдҵан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху акультуратә хан аҿы. Араҟа 12 шықәса раԥхьа ҳхьыԥшымра азхаҵара амш ргәаларшәо, ахәаԥшцәа рзы аныҳәатә концерт еиҿкаан. Уи аконцерт рхы аладырхәт авокалтә ансамбль «Тҟәарчал», ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Амцабз». Ҳҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо дыҟам аԥсуак ари аныҳәа згәазымҭо. Шәышықәсала аԥсуа жәлар ззыԥшыз ахьыԥшымра амш иԥшьоу ныҳәоуп. Иахьатәи амш ныҳәа ҳазҭоу аԥсуа жәлар рыдысныҳәалар сҭахуп, Тҟәарчалаа рыхьӡала ажәлар иқәынхо зегьы рыдысныҳәалар сҭахуп. Уи даараӡа аныҳәа дууп аԥсуаа рзыҳәан, ари шәышықәсала иазыԥшын аныҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, убыс абри аныҳәа ҳзаазгаз аҷкәынцәа ранацәа, иҭахаз ранацәа, убыс иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Урыстәыла усҟантәи иааз ахада. Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра ари амш иеигәырӷьо зегьы ирыдырныҳәалеит. Иахьатәи амш, ахьыԥшымра амш, ирыдысныҳәалоит зегьы Аԥсны жәлар ахьынӡанаӡааӡо. Иахьа иҳамоу абри ахақәиҭра амш, убри наунагӡаны иҟалан Анцәа иҟаиҵа, зқьышықәсала, шәышықәсала ҳмаҭацәа, урҭ рмаҭацәа ахьӡо. Ҳара иаҳбаз, ҳаиҳабацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ирбаз аибашьра агәаҟра абри ҳхәыҷыҷақәа ирымбо, убырҭ ирыхшаз ирымбо, убри Анцәа иҟаиҵааит, иахьа иҳамоу ахақәиҭра убри наунагӡаны Анцәа иҳаиҭааит, зегьы Анцәа ириҭааит Аԥсны жәлар. Ҳауаажәлар ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҿиара, ҳара есқьынгьы амаҷра абри ԥынгылас иҳаман, ҳауаажәлар рҿиартә еиԥш, убри аҩыза аҭагылазаашьа Анцәа иҳаиҭааит, аизҳара Анцәа иҟаиҵааит, шҭацыԥхьаӡа аҿар рацәаны, рыччабжь ықәыҩуа, аҳәынҭқарра иахьазыргылара ҳаҿу, иахьа аҳәынҭқарра иахагылаз аиҳабыра ирыццартә еиԥш, аамҭа ажәлар рыцныҟәартә еиԥш, убри аҩыза аҭагылазаашьа Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала Анцәа инишьҭааит ҳауаажәлар, ԥеиԥш бзиа Анцәа ириҭааит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп аԥсуа жәлар зегьы иахьатәи аныҳәа. Сгәы иаанагоит, ари шәышықәсала ҳаззыԥшыз ныҳәоуп ҳәа, иҿиалааит аԥхьаҟа ҳаԥсынра, иҟамлааит уаҳа аибашьра. Ахьыԥшымра иҳауз зегьы ҳақәгәырӷьоит, аԥхьа инаргыланы ирзеиӷьасшьоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада, ахадара зегьы, ажәлар иқәынхо Аԥсны, дарбан милаҭзаалакгьы ирымазааит ахьыԥшымра, ирымазааит аиааира амш, ирыдысныҳәалоит зегьы, хәыҷгьы дугьы, дара ишырҭаху раԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиа рзы рԥеиԥшзааит, аманшәалара, аизҳара, аҭынчра рыгымзааит. Иара убас иазгәаҭатәуп Тҟәарчал ақалақь аҟны Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш азгәаҭара ишалагахьаз шьыжьы инаркны. Уаҟа ақалақьуаа рҽеидкыланы ахьыԥшымра азхаҵара иазкыз еиуеиԥшым аспорт хәмаррақәа рхы рыладырхәт. Иахьа имҩаԥысуа ахәмаррақәа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иазкуп, еиуеиԥшым аспорт мероприатиақәа мҩаԥаҳгоит ҳара, уи мҩаԥаҳгоит есышықәса, есышықәса аспорт мероприатиақәа еиуеиԥшӡам имҩаԥаҳго. Ҳа ҳгәы иаанагоит, аҿар ирдыруазароуп аҭоурых иамоу ахьыԥшымра ахаҵара, убри рмырӡра, аҿар аспорт рылаӡаара, апатриотизм адкыларагьы убырҭ еидҳәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа жәлар иқәынхо зегьы-зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп есымша абас имҩаԥыргалартә еиуеиԥшым аныҳәарақәа, иамбарц уаҳа аибашьра. Амҵышәымпыл, ашахмат, аԥқьаҭ уҳәа ахәмаррахқәа гәахәарыла рхы рыладырхәт аныҳәа иалахәыз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.